Allillanchu wayqipanaykuna? Qheswa simi hamut'ana Quraq Suntur Qusqupi yachaqmi kani. Kunanmi runa simipi napaykuykunata yachasun. Allin p'unchay. Allin sukha. Allin ch'isi. Allin tuta. Allin p'unchay. Allin sukha. Allin ch'isi. Allin tuta. Allin p'unchay taytáy. Allin p'unchay churiy. Allillanchu wasimasi. Imaynallan wayna. Allin ch'isi khumpay, imaynallan kashanki? Allillanmi kashani wayqiy. Allin sukha apucha. Allillanchu kashanki? Imaynallan Juan. Manan allinchu kashani. Allin tuta. Imaynallan kashankichis llaqtamasiykuna? Allillanmi kashayku khumpay. Como hemos visto, de manera adicional a los saludos equivalentes a buenos días, buenas tardes y buenas noches, existen otras formas de saludar y de iniciar la conversación. De manera similar a la expresión hola, que en el castellano es utilizado para iniciar el diálogo, las palabras imaynallan y allillanchu, combinadas con conjugaciones del verbo kashay, que significa estar, son también utilizadas para comenzar una conversación. Añay wayqipanaykuna, tupananchiskama.